Pamiarsa, édan karya upacara pujawali sasi kasanga ring Pura Alas Arum Batur sampun kasineb, malarapan antuk ngamargiang upacara bakti papranian miwah panyinepan Ida Betara Betari antuk katuran bakti ngluhur. Indiké inucap kawedarang olih juru panyarikan alitan, kasarengin juru lingsir makakalih miwah juru panyarikan duuran. Sajeroning édan upacara sampun kakawitin daweg Fébruari nilintang, juru panyarikan alitan ngwewehin édan karya kadulurin antuk ngamargiang pamlaspas Balé Paruman ring tanggal 3 Maret, raris puncak pujawali sasih kasanga mamargi ring tanggal 5 Maret. Nepet ring pangelong kaping kalih wusan purnama kasanga, rahina wusan punika raris kamargiang pujawali ring Balé Agung miwah Payang Arum. Édan upacara kalanturang tanggal 7 Maret antuk ngamargiang wayang alit, raris upacara Ida Betara Betari katuran rejang pependetan, pinaka cihna bakti krama panyungsung. Selanturnyané, bakti panebeng miwah maican-ican kamargiang ngawit 2 Fébruari kantos 6 Maret. Paiketan dané ngwewehin, nglintangin pamargin upacara bakti panebeng, kamargiang sadurung upacara bakti peperani utawi masineb. Yadiastun punika upacara pamlaspas, pujawali, sampun margi antar tur manut ring sastra-sastra lokal iriki ring Pura Alas Arum Batur, raris Ida Betari katuran makenak-kenakan utawi maica-ican ring niskala. Nah, ring sor punika nglantur raris wénten bakti panganyar, nah, nglantur bakti peperanian sakadi mangkin. Juru panyarikan alitan ngwewehin, unteng sajeroning pamargin bakti peperanian, pinaka cihna bakti majeng Ida Betara Betari, mawinan samian dudonan upacara sampun sida mamargi antar, anutin Désa Kalapatra ring Désa Adat Batur, pamekas ring Pura Alas Arum Batur. Lianan punika, upacara inucap sapisanan anggén galah nincapang rasa manyama braya pantaraning krama pangempon pura. Wusan punika, kamargiang banten lungsuran utawi prasadam sané kabagiang majeng pangempon tur krama sané rauh. Wusan punika krama ngajeng antuk sinarengan ring natar pura, sané nyarengang krama, pangemong, pamangku, paduluan pakraman, palancang, kelian tempek, krama pangempon, panyungsung, antuk sinarengan nunas paica utawi lungsuran ring natar Pura Alas Arum Batur. Kaptiang taler malarapan pamargi inucap sida nincapang pasikian pantaraning krama tur ngukuhang paiketan sosial ring Désa Adat Batur. Hendra miwah Mastika, Bali.